open up completely, constantly, in a way that you are blessing, giving out. I've been guiding you, leading you, show you how to do the blessing every morning and in the evening by taking a walk and bless. So don't be lazy and be left behind if you don't continue doing as I show you. It isn't about guarding or watching over your own body or mind or even nirvana. It isn't about reaching nirvana or not reaching nirvana. So you stop having an obligation of feeling that you have a burden of trying to attain nirvana. You still have expectations and intention to attain, overlaying nibbana. So it isn't about having nirvana or not having nirvana. Keep on remind yourself, everything is for might. The might itself, it has nothing to do with might or not might. That is to have no more burden about trying to might or not might anything. Continuously. Open up completely, continuously. So you won't be maintained at the state of enlightenment or nirvana. Everything. Together with everything, with great compassion. It isn't about being deluded or not being deluded.
truth is something that is not related to being deluded or not being deluded. ไม่ได้ล้างบัญญัติดีมัวแต่เอาบัญญัติมาหลงเอาบัญญัติมาเป็นสัง In ขาร that way, it helps dissolve any fixation to the language that you hold on to and become a samsara. เรียนมาประชุมทุกวัน2 วันเนาะมารอกันนะว่าทักษะมากแล้ว สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับหลงและไม่หลงไปด้วยกันเลยลูกทุกอย่าง Something that isn't about being deluded or not being deluded, together with everything. That is how you help liberate ล้าง without a ล้าง trace. กันไปหรือเรียกว่าว่างล้างกันไปนั่นเอง It's the same as liberate through emptiness. It has no trace. หลงและไม่หลงเนี่ยนะสิ่งที่มันไม่เกี่ยว Something that isn't about being deluded or not being deluded. Not about ภาระตัวที่จะไปคอย nirvana or not nirvana. นิพพานอะไรหมดภาระ It ends the burden of trying to attain nirvana. มรรคทั้งหลายนี่จะเป็น So make a conclusion. เป็นอริยมรรคก็ยังเป็นสมุทัย Whatever the path that you are trying to take on to the enlightenment, that is still a cause of suffering. So end that cause. ยุติสมุทัยแล้ว So ไม่ in มีมรรคเลยลูก the cause of suffering, there will be no more paths, no more path to enlightenment. อันนี้พูดให้ฟังเนี่ยเป็นการล้างสมุทัยยุติสมุ What ทัยให้ทั้งนั้นเลย I am saying to you, this is มันก็จบมรรคจบ all ผลไม่เอง to ไม่ end เป็นมรรคไม่เป็นผล the แบบ cause ไหน of ไปเอง suffering. ตรงต่อนิพพาน By ending the cause of suffering, you will be true to the enlightenment, but without any meaning or significance. เปิดให้มันเต็มที่ So แล้ว open นุส up ติล้างไปด้วย Open up completely and remind yourself with the sentence. Something that isn't about might or not might, that is true might.
เกี่ยวกับไหม้อะเต็มที่แล้วนะมันจะไหม้จริงไหม้ที่ไร้ร่องรอยในการไหม้ something that has nothing to do with mind. ดูดิ In that way, เกี่ยวกับไหม้ completely, นั่นแหละลูก something that has nothing to do with mind or not mind, with everything. แล้วมันจะไหม้จริง That is a true ไหม้ mind, ไหม้ a mind ไหม้ที่มันไม่มีร่องรอยในไหม้ that has no trace in mind. เนี่ยแล้วไม่ต้องเข้าใจอะไรรำคาญไม่เข้าใจก็รำคาญมาเข้าใจก็รำคาญอีก It's not about understanding anything or not understanding anything. พูดให้ใครเข้าใจ Both- ไม่เข้าใจอะไร Both are annoying. Not saying anything for anyone to understand. แล้วฟังไปก็หมดเองท่านเข้าใจไม่เข้าใจก็หมดไปด้วยกันเอง Keep on เข้า listening, ใจก็ยังเป็นทิฏฐิไม่เข้าใจก็ยัง and เป็น it will be เดี๋ยวฟัง no more about เอง understanding เข้าใจ or not understanding anything. เลยท่านเข้าใจไม่เข้าใจ It will end everything, แล้วท่านโง่ไม่เยอะท่านฉลาด end being stupid or not being stupid. แต่ถึงเวลาจะ It พูด will เอง end everything, ถึงเวลาเจอสมุทัยต่อหน้ามันจะกล่าวล้างสมุทัยได้เอง and ไม่ต้อง later จำ on, ไป automatically you will know how to end any cause of suffering once it appears. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้นะลูกแล้วมันจะไหม้จริง Something that has nothing to do with mind or not mind, that is a true อย่า mind. พร้อมกันเลย Together with ตัด everything, สรู้ช่วยตัดสรู้ช่วยตัดสรู้ช่วย enlightened for samsara, enlightened for the samsara. เนี่ยพร้อมกันเลยทุกอย่างเนี่ย Together ตัดสรู้ช่วยตัดช่วย with ตัดช่วย everything ด้วยดูภาพมันน่ะ Together with everything, that is how you have great compassion and help ของพุท release ธะก็ตัด and สรู้ cut ช่วยตัดช่วยมาตลอด for everything. แต่รุ่นหลังมันดันเอา The มา same ติด way as ตัด the ช่วย Buddhas. มันดันเอามาติด But later generation, they become ดัน attached. เอามาเอา They become attached and try to grasp onto something, not help cut. Use any sentence or statement I have given you. It's all the same. ล้างให้หมด It helps dissolve and release all the same. แค่ก่อนสงสัย But don't use your doubt, your question. มันจะกลายเป็นอะไรในไหม้ขึ้นมาแล้วมันจะกลายเป็นไม่ไหม้ Mind, the mind itself. ไม่ต้องห่วงเราเดี๋ยวท่านล้างให้เองใครเอาตรงไหนไปติดบ้างเดี๋ยวท่านจะล้างให้เอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ที่โลก Something that has nothing to do with ไม่ mind. ได้ไหม้จริง That is how you will be true to mind. Because it has nothing to do with both mind or not mind. That is how I help resolve any doubt or hesitation in your minds. In any cause of suffering. ตัดสรู้ช่วยสังวัตกันหน่อย Be enlightened for the samsara. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ It ไหม้ has nothing to do with mind or not ไม่ mind. เกี่ยวกับไหม้หรือไม่ไหม้ It has nothing to do with mind or not mind.
ไปเอากันยังไง I know what you are trying to hold on to or grasping onto. I see all causes of suffering, and I will help dissolve that. Get rid of that. Any causes. พร้อมกันเลยลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ Something that has nothing to do with mind or not mind. Together. แล้วมันจะไหม้จริง That is a true ไหม้ mind. ที่ไร้ร่องรอย A mind that has no trace. นั่นแหละ No trace in ว่าง mind. ล้าง That is how you liberate through emptiness and extinction. There is no แต่ trace. ถ้ายังใช้ความเข้าใจอยู่ถือว่า If มันเป็น you ขยะ still ที่ using เข้าใจ and มีเข้าใจ understanding, มันก็มีไม่เข้าใจเพราะมันมีแล้ว you still have a trace ผิดไปแล้ว because you have an opinion, you have an idea, a perception. ฟังในสิ่งที่ไม่ต้องใช้ So ความเข้าใจด้วย listen to something that you need to ฟังใน be สิ่งที่ไม่ต้องใช้ความเข้าใจด้วย understood. แค่ฟังมันก็ตามที่ฟัง Just เอง listen. ก็บอกแล้วฟังเรื่องตลกมันยังตลกตาม Just listen ฟัง and เรื่ it อง will ไร้สาระมัน happen. ยังไร้สาระตาม You will experience ตาม it. ได้ยังไงก็มันก็ตามนั่นตามที่ฟังนั่นแหละ Experience of what you heard. ตามนั้นอยู่แล้วไม่ต้องไปใช้ความเข้าใจไม่เข้าใจ You don't need to understand it. แค่ฟัง Just ฟัง listen. ในสิ่งที่จบมันก็จบตามสิ่งที่ฟัง Listen นั่นแหละลูก to something that is ending. You will end. ฟังในสิ่งที่ตัดมันก็ตัดตาม Something สิ่งที่ฟังนั่นแหละ That cuts. ฟังในสิ่งที่ You มัน will อ้อม cut. อ้อมตามสิ่งที่ฟัง You นั่นแหละ listen to something that is indirect. You will be ฟัง indirect. ในสิ่งที่สั้นหมดสั้นมันก็หมดสั้นตาม Something สิ่งที่ฟังนั่นแหละ that is brief and end the briefing. You will end that briefness. ทุกอย่างเลยสิลูกจากไม่ต่อไม่ Everything เอง For mind, the mind ฟั itself. งในทุกประโยคทุกอย่างสิ Everything. จากไม่ตัวไม่เอง For mind, the mind itself. ไอ้ที่มันหย่อนยานน่ะมันก็จะเลิกหย่อนยานไปเองลูกตัดให้เองชั่วเลย It will cut everything. พอจากไม่ตัวไม่เองนั่น For แหละ mind ไอ้ที่มันเพลิดเพลินสเปซ The mind itself, whatever you are fixating on, what you are aiming for, it will cut right there and then once you remind yourself with from mind, the mind itself. It cut any cycle, any fixation, any cycle of your aimless thinking. That is the reminder, the cutting reminder. Something that has nothing to do with mind or not mind. Mind that dissolves mind itself. Mind that has no trace in mind.
วังนะมึงอย่าไปตามวิถียานนะมันหลอกมึงนะไอ้ห่าพวกมารมันหลอกมึง Be careful, be careful. Don't follow your insight or believe your insight. Sometimes Mara or evil บอกให้รู้เลย are tricking you. เขางอกเลยมึง You will be fooled and tricked. โดนหลอก Don't แล้วโดนหล follow. อกอีก Don't follow or believe. ประการแรกก็หลอกตัวเองก่อนกูรู้แล้ว You deceive yourself การ once. ที่สองก็โดนเขาหลอก The second is เขาสวมอีกทีหนึ่งเนาะ you are fooled by others. ตัวเองแล้วก็เอาตัวเองไปให้ You เขาหลอก fool yourself and you are fooled by others. Double action. นิพพานก็ยังไม่ใช่มันก็นิพพานเอง Even Nibbana is a Nibbana itself. และอะไรมันคือนิพพาน So what it is นิพพานก็ยังไม่ใช่ about Nibbana, because even in itself it is nothing. So it's a delusion, นิพพานกับแบบนั้นนิพพานกับแบบนี้ a total delusion that you think that you attain Nibbana. That is delusional, หลงให้บัญญัติ deluded บัญญัติ with language. หลงว่างกันแบบนั้นหลงว่างกันแบบนี้ Being ว่าง empty ไม่ใช่งั้นว่าง or not empty, ว่างที่ไม่ใช่ that is ว่าง also delusional. Even emptiness itself has no meaning. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่นั่นแหละ It isn't about การตัด might ช่วยแบบไร้ร่องรอยเลย or not might. That is how you have great compassion and help liberate without a trace ร้อนลงไป throughout the world and samsara together. โปรดมนุษย์เนี่ยเป็นของแถมไม่เฉยหรอกแต่ To bless or liberate humans, these are like a premium, something small, เป็นของแถมไม่ only a part of it. ไอ้ขันธ์ที่ห้าเนี่ยกายขันธ์รูปขันธ์เนี่ยมันยังเวทนาเยอะมันยังเป็นนิวรณ์ปิดกั้นเยอะอยู่ต้องอาศัยฟัง Your body, your feeling, the feeling that happened, any phenomena that happened in your body, they are hindrance or obstructions. So keep remind yourself, use the sentence to help release and dissolve all that. ไม่ต้องซ้อนได้นะตอนเป็นมนุษย์ภาพหยาบแช่ยังไงตายหาไปก็แช่อย่างนั้นเหมือนเดิม If you are drowned, เหลืออีกขันธ์สี่ขันธ์ drowned or ขันธ์ still ที่ห้าไม่มีตัวช่วยแล้วเหลืออีกสี่ขันธ์ very ขันธ์ที่ inert, ห้าร่างกายเนี่ยมันระบาย when you are humans, ให้ด้วย once ความรู้สึก you are died, ความตื่น you are ตัว dead. เนี่ยความ After ตื่นตัว death, ในขันธ์ที่ห้าเนี่ย you don't have your body anymore, but your mind, your mind still have the same characteristic of inert and drowned and slow. พวกเอกสภาวะว่าแล้วมันจะแคบลงไง And it ตั become ดเลย limited and limited, more and more. ถ้าฟัง suffocating ดีๆมันก็คลายออกคลายออก And once you listen, คลายออก listen ขันธ์หนึ่งขันธ์สองขันธ์สามขันธ์สี่ขันธ์ to the ห้า essence, คลายหมดเลย to the truth, ไอ้จากไหม้ตัว it will ไหม้ become จาก more ตัว released เองบริการคลายออก and คลายออก release ไป out, release from that เวลา state. ที่เวลาคลายเนี่ยมันจะมีความสว่างเกิดขึ้นออร่าแสงสว่างเกิดขึ้นที่ Non-human, ธรรมชาติของเขา non-human ฉะ beings, นั้นถ้าเขาไป once ทำกิจ they are แบบอื่น released, มันก็จะวูบลงไปวูบมาอีกวูบกลับมาอีก the light will ความสว่าง shine จะล out, ดลงอีก the aura ไม่ทำ are shining out, so they เนี่ย know มันมีสิ่งที่ if กำลัง they คิดอยู่ release เขาก็จะไม่ทำ themselves, release the mind, they become เขาปล่อย brighter. เขาจะปล่อยเรื่อยๆ They become brighter, so they will keep on opening up and keep on releasing because they can see the effect, the effect of releasing. So it's easier for non-human to let them know because they can see. นี่ถ้ามันไม่เอาตัวไม่เอาเป็นแล้วเนี่ยมันสรุปล้างเป็นแล้วเนี่ยมันก็จะตามนั้นไปเองพอจะ
กลับมาเอาหน่อยก็นิวรณ์เต็มเวทนาเต็ม For ๆมันก็จะ non-human รีบสละออก once they know เห how มือน to กัน use the sentence not grasping the non-grasping แต่ไม่เหมือน itself กับ they ภาพที่ become มีออร่า brightened รองรับเลย out ไง they won't go ตอนนี้ back มันลดลง because ทัน when ที they go back ความ and สว่าง start ล to ดลงทันที start trying to แล้วก็ grasp บาน onto แล้วก็บานไป anything เรื่อยๆบานที่ they บานไปเรื่อยๆ they เลย become ไม่ darker ใช่ and ว่ากลับ darker มันเรา and ไม่ losing ได้ the ต light กลงรีบ so ตายกันดีไหม they won't do that so they keep on they keep on opening up keep on releasing because they can see the light อะไรประมาณนั้นแหละแล้วมึงค่อยมากันใหม่มา so in conclusion แกบอกไม่เอาหรอกสว่างเอาแบบตรงนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย it's easier to teach non-human ไม่พ่วงพันรูปธรรมนามธรรมสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกับจิตไม่เกี่ยวกับสรรพสิ่ง something ไปเอง that's not มันจะไม่ attached เกี่ยวกับจิตแบบไหนใจอย่างไร to the ขอให้ non-attachment มัน itself, ตา not มไม่ได้ relate หน่อย to the non-relating itself. It will have nothing มัน to ไม่ do ได้ช่วยอะไร with บื้อ your เฉ body ยเฉยไม่ได้ช่วยอะไร or your mind. Being still doesn't มี help. แต่ชั่วช้าไปหน้าเรื่อย It's เฉย only harm แต่ว่าชั่วช้ามันก็ช้าไง and make you lag behind. ชั่วกันชั่วกลับมันช้าชั่วกันชั่วกลับมันติดเฉยได้ไง To be still, แบบนี้เนาะ to be still and stay with your stillness. It will make you เชื่อไม่ได้ช่วยอะไรเลยเฉยๆเนี่ย be lagging behind ทำให้ชั่วช้าไปเรื่อย for uncountable, ก็ช้าไปชั่วกันชั่วกลับเวียนแช่อยู่ uncountable Buddha's harm. ปาก if you รู้ข้ามมันจะ still ไปนี่ก็ยังช้าแช่ Trying to maintain in that state of stillness, you will be left behind. ธรรมชาติมันก็คือช้านั่นเองพอมันแช่นานๆมันก็ช้าเลยทีนี้ Because you drown in that ชั่ว state, กันชั่วกลับ that stillness. แล้วก็เลยออกมาชั่วช้า You are contained in there forever. So many Buddha's ภา times. ษาดั้งเดิมเป็นภาษาดั้งเดิมต้องให้ต้นกำเนิดมาแปลให้ฟังเองไม่งั้นไม่รู้เรื่องรุ่นหลังๆก็ตีไม่ถ่องไม่แปลกเยี่ยวบ่แหลกรีบแดกรีบคืนคือภาคทิพย์ในเวลาที่มันสว่างออกแล้วมันคลายแล้วมันสว่างออกเนี่ยเขาก็ใช้นภาพนั่งกับสังสารวัฏไปเลย For ไม่ต้อง non-humans, เทน้ำ once they release out, liberating out, and they see the aura, they see the light brightening out. They use that power, that light, to bless จ others. ริงๆนภาพนั้นมันแผ่ไปถึงภูมิต่ำแต่ภูมิต่ำไม่เคยรู้ The power of brightening out from น releasing ภาพเนี่ยมันแผ่ไปถึงภูมิต่ำหมดแหละแต่ can ภูมิ go ต่ำไม่เคยรู้ to the lower realms, จริงๆ but มัน beings รับอยู่ in the lower realms receive it without knowing. ไม่รู้ภูมิต่ำ They don't know that they are receiving or they are blessed. แค่นภาพอย่างเดียวไม่มีบัญญัติรองรับมันจะวอกกลับ But if you use only the power to help liberate and release any being, พูดให้ฟัง but you didn't use any language เพราะคำ or พูด any บัญญัติ sentence, มันจะรองรับ any เนื้อ words หาทำให้เนื้อหาไม่ of ไม่ the กลับ truth, มากำเริบใหม่ they will go back if they haven't listened. ฟังแล้วมันจะออกเรื่อย Once they be released through power, without knowing, they can go back to the dark state again. So we need to use the language to help remind, so they can remind themselves. Now, non-humans are enlightened more than any realm. ปริยัติขึ้นก็ยังเยอะจบกิจก็ยังเยอะ
เข้าชาอริยะหรือแค่เบาบางเนี่ยเราฟัง Some of them become noble ones, จะดีมากเลย and a lot of them become arahants. แต่ว่าไม่ได้เอามานับเนื่องเหมือนลูก But nobody is counting. ภาคใหญ่ก็ต่อเข้าไปในภาคทิพย์นะอยู่ในภูมิไหนชั้นไหน Once ก็เป็นจุดศูนย์กลางสังสารวัฏเหมือนเดิม they are enlightened, the non-human, they keep on blessing อยู่ในภูมิไหนก็เป็นจุดศูนย์กลาง whatever realm they are. ที่พร้อมกันไปเลยนะภาพ They are presiding over blessing with the power continuously, from not grasping the non-grasping itself with everything. So the power will help release and liberate everything altogether. Any realm you are in, you can help liberate and bless, because every realm is a center. Is a center. It is center of the samsara in anywhere, any realm. No matter if it's a low or a high. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปสิทุกอย่าง Something that has nothing to do with mind or not mind. จะได้ไร้ร่องรอย That is how you ไหม้แบบไร้ร่องรอยในการ mind มันไม่มี without a ไหม้ trace. จริงๆนี่แค่อุปโลกภาษาขึ้น It's just คำว่า a ไหม้ word, จริงๆมันไม่มีภาษาหรอกลูก a word I made up, เป็น assume เนื้ up อหาไปเลยไง to use. Actually, อุปโลกภาษาขึ้นมารองรับเนื้อหาได้เนี่ยก็ it doesn't have any meaning. The word mind บัญญัติเนื้อหาเป็นสิ่งเดียวกัน is only the existence of the essence of the truth. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้กันตลอดเลย Something that has สิ่งที่ nothing to do with ไหม้ mind ไหม้กัน or ตล not อด mind continuously.